Namatiwane igama ndizokwenza ndizobe isihloko saso uba unako. Unako ibinzana eliqulathe ingqiqo echubekileyo, ingcamango zomntu enekamva eliqaqambileyo. Injongo layo kukwakha lichithe ubuhlobo kwaba ndichasileyo. Ingqalo yalo kukundithumela ndisingisele incasene yomboko, lindikhokhele ebunzibeni sivane njengomsila neetshobe. Ewe, ndisatsho ukuba ndinako ukugxotha ikati ezikho, ntyumbe igqezana lithile kwanzazothi umlilo. Ndibe yindoda emadodeni kwiintlanu zakothi, ndiqalekiswe ngesimilo, ndicikidwe ndivuthiswe emlilweni ixabiso legolide umntana omqhubi. Ndifezekise iphupha lam, ndibongele othandisiso dala indlebe unozuma, ndihambe ngozidla chu ukunyathela ingonyama igquma, qocwa zikhala umzukulwane kwintombi yamakhulu. Ewe, ndinako ukufuna ndiyityekeze, ndingalibelanga ukuguqa sobawo ndingxengxeze, ndilangazelele inceba namathamsanqa emva koko ndibhengeze kwabangakholwayo, iingcinga zonganto ndiziqhekeze. Unako ukulungisa umgaqo-ntetho wenze ubunene, ube sisibane esikhanyayo phakathi kweziyatha ngamamenemene, kuba abo bathunywe kuyokha amanzi nanjeni sebangamameli umdudo wamasele. Ewe, ndithi unako uthi qelele komabili bana, uzigcine ngenkuthazo uzithanda. Ukubhadla kuqali xa uneminyaka eli-18, ukuchubeka kuphela iqhenqo hlambeke ingqondo. Yengcili kwanamatiwane esiphowe zingayithanda ibhesi. Ndiyabulela kundala uNtsundu nakuwe uZizi.